Fruts, al è rivât siôr Timp! O soi daûr a fâ la pel des mês amiis besteutis. O ai di sigurâmi che dutis a sedin tal lôr puest. Mus! Sêstu rivât? Benon, il mus al è. Gjaline! Sêstu ancje tu? Benon, ancje jê e je rivade. Mandi Ninine! Crot! Dulà sêstu? Crot! Crot, dulà sêstu? Ma dulà? No ti viôt mighe! Ah, sì, clâr, tu stâs dentri te aghe. Ah, benon. Vigji! Vigji! Ah, benon, ancje il tui al è rivât. A la pel però mi pâr che e mancje jê. Cemût cui? La mê amie. Le vêso viodude voaltris, par câs? Cu la primavere e varès di jessi za jessude dal so letarc. Vêso capît di cui che o feveli? No? Alore provait a induvinâ cui che e je cuntun induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. E jê, lente lente, se tu le ziris, no je dal sigûr contente. La sô cjase e je simpri cun jê. Sâstu dîmi il so non cuâl che al è? Eh? E je le copasse! Vêso induvinât? Brâfs! Oh, ma vele là jù che e je! Ma cui sa trop timp che i volarà par rivâ? Maman!